Kembali lagi channel Paujan Gamer 1. Kali ini kita akan menamatkan tower, namanya itu rasa ini tower 2. Rasa ini 2. Ya udah, langsung aja kita gas lah. Oke, kita balik dulu. Ini kelihatan gak ya? Dari kalian kelihatan gak, guys? Kelihatan ya? Oke, kita mulai. Di sini gua pakai shortcut. Soalnya pasti akan lama menyelesaikan tower kayak gini, soalnya sulit sekali. Kita harus cepet kayak mama minta nasi goreng 5 bungkus 5. Yaudah, percobaan kedua. Di awalnya tuh gampang ya towernya nih, tapi di tengah-tengah sini yang paling saya tak suka. Oke. Mantap. Mantap. Nah, di sini nih. Mantapnya. Oke, mantap. Apakah bisa? Oke, jadi kita lihat petunjuknya di situ ya. Tuh. Lihat gak? Ada petunjuknya. Jadi petunjuknya itu kayak mirip-mirip angka S tapi banyak. Ya udah, langsung aja lah. Oke. Mantep. Set. Aduh. Udah berhasil tamat nih. Darah.